Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэм. Ил Түмэн 14 ыҥырыылаах мунньаҕар Саха сирин төрүт сокуонугар уларытыылары бигэргэттилэр. Горнай улууһугар бэйдиэ ыт ахсаанын хонтуруолга ылар туһуттан ыйынньык биллэрилиннэ. Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр Силис тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива саҥа хотон тутуутун туруорсар. Чурапчы улууһун Сылаҥ орто оскуолатыгар педагогическай наука кандидата, эколог-учуутал Егор Макаров төрөөбүтэ 90 сылыгар анаан киэҥ хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Дьокуускайга Чолбон бассейҥҥа харбааһыҥҥа өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһии ыытыллар. Бүгүн Ил Түмэн 14 ыҥырыылаах мунньаҕар бэбиэскэҕэ киирбит биоһын биир боппуруостан үс сүрүнүн көрдүлэр. Ол иһигэр Саха сирин Конституциятыгар киирэр уларытыылары бигэргэттилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ил Түмэн уочараттаах мунньаҕар 66 дьокутаат кытынна. Сессияҕа Саха сирин Конституциятыгар киирэр уларыйыылар уонна толоруулар туһунан бырайыагы көрдүлэр. Сүрүн докумуоҥҥа биир чопчулааһын үөрэхтээһиҥҥэ сыһыаннааҕа, ону үгүс дьүүллээһин кэннэ ылыннылар. Инньэ гынаммыт бу онус он биирис кылааска үөрэнии босхо, тохсус кылаас кэнниттэн үөрэнээччи уонна төрөппүт бэйэлэрин быһаарыыларынан колледжка үөрэнэн барыахтарын сөп диэн. Уонна оттон депутаттары долгуппут бу аҕыйах ахсааннаах оскуолаларбыт, кочевой оскуолаларбыт хаалаллара диэн, олор бары хаалаллар. Салгыы депутаттар олохтоох бэйэни салайыныы бэрээдэгин федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиэхтээҕин туһунан боппуруоһу кэпсэттилэр. Ол түмүгэр өрөспүүбүлүкэҕэ икки таһымнаах бэйэни салайыныы оннунан хаалар буолла. Быыбар чааһыгар этэр эбит буллахха бу 33 хаҥа федеральнай законунан баһылыктарбыт улуустар икки таһымнаах уровеньҥа хаалар буоллар, ол курдук нэһилиэк баһылыктара биир талыллыахтара уонна улуус баһылыктара эмиэ бу депутаттар бигэргэтиилэринэн халгыы үлэлиир буолуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, төрүт сокуоҥҥа уларытыылар тула бу иннинэ нэһилиэнньэ кыттыылаах киэҥ ыҥырыылаах аһаҕас дьүүллэһии ыытыллыбыта. Манна даҕатан эттэххэ, дьокутааттар уларытыылар кэмигэр киирдилэр диэн бэлиэтииллэр. Ол курдук дойду Конституцията 2021 сыллаахха уларыйбыта, онтон мөккүөрү тарда сатаабыт муниципалитеттар уонна былаас боломуочуйаларын туһунан 414 нүөмэрдээх сүрүн сокуон 2022 сыллаахха олоххо киирбитэ. Оттон аһаҕастык этиэххэ наада, кэккэ дьоннор бэйэлэрэ да ситим өйдөөбөккө сылдьаннар норуокка улахан бутууру таһаардылар. Хомойуох иһин, сорох дьон билэ-билэ соруйан, Сорох дьон бэйэлэрэ да ситири аахпакка өйдөөбөтөх дьоннор маннык бутууру таһаараллара олох сыыһа. Биһиги саха норуота осанан да грамотнай үрдээх өйдөөх дьон. Онон тини барытын сөптөөхтүк өйдүүллэр уонна билэллэр. Тоҕо диэтэххэ бүгүн бу Конституция уларытыыны киллэри олох ирдэбилэ. Уларытыыга олоҕурдахха күндү металлар уонна таастар судаарыстыбаннай пуондаларын салайыыга уонна уорганнар икки ардыларынааҕы үлэни тэрийии өттө кэҥээн биэрбит. Бу маныхалы наоборот бу Кондрагметалл диэн тэрилтини холобур Ил Түмэн олох кыайа контроллуур кыаҕа суох этэ. Хас бриллиант атыламмыта, хас тонна көмүс атыламмыта баччааҥҥа кистэл буолар этэ. Билигин буоллаҕына бу хас грамм көмүс уонна хас карат бриллиант аталаммыта дуу или наоборот атлаһаллыбыта дуу бюджет окуонугар бүтүннүүтэ көстө сылдьар буолуоҕа. Ил Түмэн 14 ыҥырыылаах мунньаҕар Бөһүнтүө дьокутаат республика Конституциятыгар уларытыылары бигэргэтэн куоластаата, 10 киһи утарда, биир дьокутаат туттунна. Маны тэҥэ сессияҕа сыллааҕы бюджеты дьүүллэстилэр, пленарнай мунньах түмүктэммэт, сарсын дьокутааттар хаалбыт боппуруостары салгыы көрүөхтэрэ. Камила Михайлова, Даяна Федорова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бүлүү бөлөх улууһугар өрүһүнэн сырыы тохтоон, билигин утары тиксиһиннэрэр айан тэриллэр. Ааспыт күн биһи корреспондеммыт Тускулана Горохова-Кобельянова Сунтаартан Дьокуускайга диэри айаннаан, ол туһунан сюжет оҥордо. Хунтаарга өрүһүнэн һырыы тохтоото, онуоха Тайфун, Аэробот, Киевус бу кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Билигин буоллаҕына то бу Уустуйаттан Хунтаарга дьон эргэ туораан иһэрин көрөбүт. Аҕыйах хонуктааҕыта паром сырыыта тохтоон Уустуйаҕа Тайфун, Киристээххэ Хивус тэриллэр үлэҕэ таҕыстылар. Бу тимир көлөлөр улуус дьаһалтата 2021 сыллаахха ылан И.П. Яковлевка туттарбыта. Куоппарынан Байбал Хахаарап үлэлээбитэ инньэ кэлиэҕиттэн. Дьон кыһалҕатыгартан иһин көрдөстөхтөрүн үүрэбит, таһын бааллар дьоннор. Онно сезон аайы маннык үлэлиибит. Тымныы. Урукку кэмҥэ паром тохтоото да һырыы тохтуур буоллаҕына, билигин маннык көлөлөр абырыыллар. Олохтоох да дьон ону этинэр. Хаамай главное абырал хааттарбаккын. Уонна били улбэһэкэ куһаҕан улбэһэкэ ыксаллаах тохторго эҥин Бу бу эбэбит ман турдаан хайдах туоруккун дьэ ким атын киһини туора көрдөһүөххэ наада гин ону маннык баар олох түннэр күнүстэр үчүгэй. Бу күннэргэ Сунтаартан Дьокуускайга диэри табалаһан, ол эбэтэр стыковканнан айан хаҕаланна. Ону биһиги Һунтаарбыт таксистара бэркэ тэрийэллэр. Бу Һунтаартан хомуйан киллэрэбит. Туохха өрүскэ онто Устья массына көссөр. Устьяттан күндэ даҕалы бараллар, онтон утары массына көссөн бараллар. Күн аайы киһи төһө элбэҕинэн сырыы тэриллэр. Бу айаҥҥа Бүлүү эр дьоно Ленскэйтэн үлэлээн бүтэн кэлэн иһэллэрин көрүстүм. Киристээххэ бүтэһик паромҥа успейдаан кэлбиппит. Бүлүүгэ дылы барабыт. А так стыковкабы кистээн сылдьабын. Былырыын эллэрэ аһылыддыбытым эмиэ. Уустуйаттан Күндээдэҕэ диэри хаста такси сылдьар буоллаҕына, мин Һэргэ Стручковка түбэстим. Баларынан бараллар. Үһэ Бүлүүгэ дылы. Үһэ Бүлүүттэн эмиэ Унтаадарынан. Кэтэһиилээх им буолар дуу? Атын наһаа буолбатах. Матта слаженнай. Күндээдэҕэ кэлбиппит бэҕэһээ куораттан айан туппут аргыс дьон хайы-сах кэлэн күүтэн тураллар. Сырыы тохтообокко бара турар. Үөһээ Бүлүүгэ алта ду хас подушка сылдьарбыт түөр биир эбит. Танда стыковканан хайааннар бу сырыы тохтообот. Өрүһү Күндээдэннэн эмиэ тайфун тэрилинэн туораатыбыт. Ньурбаттан Үөһэ Бүлүүгэ диэри Ньурба таксилара илдьэллэр аҕалаллар эбит. Үөһэ Бүлүү өрүһүгэр тиийбиппит, уу, муус үрдүнэн сылдьар ааллар элбэхтэри сөхтөрдө. Хас биирдии өрүһү туорааһыҥҥа тыһыынча солкуобай уопсай түмүгүнэн Сунтаартан куоракка кэлээри айанньыт 10 005 мөһөк солкуобай төрүүр. 11 аҥаар чаас буолла, ол курдук Һунтаартан тоҕуска туруммут эбит буоллахпытына, 13 аҥаар чаас устата айаннаан, дьоллоох Дьокуускай куорат хандаарар уоттарыгар тиийэн кэллибит. Тускуана Горохова-Кавельянова, Сунтаар, Дьокуускай. Саха сирэ дьоруойдар дойдулара бырайыак кэлэр кэнчээри ыччакка бэриниилээх буолуолуга бу үтүө холобурунан улуустарга талыллан биир ый үлэлиир анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, бэтэрээннэрэ үөрэх эйгэтигэр хорсун быһыы уруоктарын ыыталлар. Биир маннык уруок Александр Чусовской аатынан Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ тэрилиннэ. Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ Якутия земля героев кадровай программа кыттыылаахтара, анал байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрэ Ньурба куоратын уонна чугас сытар нэһилиэктэрин үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр хорсун быһыы уруогун ыыттылар. Сүүстэн тахса оҕо баар. Хас да оскуола оҕолоро бу үрдүкү кылаастара кэлэн кыттыыны ыллылар. Онон интэриэһиргиир боппуруостара диэн бу биһиги хайдах осеннан патриотизмы көрөрбүтүн. Онтон оҕолор хайдылаахтара көстөр, бу патриотика өттүгэр, патриотизм өттүгэр бу иитиллиилээхтэрэ биллэр. Кэпсэтии истиҥ уонна сэргэх буолла. Оҕолор араас ыйытыылары биэрдилэр. Бойобуой наҕараадалар фроннааҕы олох-дьаһах уонна Аҕа дойду көмүскээччитэ буолар туох суолталааҕын туһунан туоһуластылар. Маннык көрсүһүүлэр дьиҥнээх патриоттары иитиигэ саамай суолталаах хардыы. Патриотизм туһунан бэйэм бэйэ кыттары туох сибээстээҕин көрдөрдө. Мин оннук диэн саныыбын, оннук дии, оннук диэн санаалахпын дии санаатым. Ол сайынан патриотизм эр киһиэхэ мин санаабар баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэр эр киһи буолан төрөөбүккүнэн ийэ дойдугун көмүскүөхтээх дии саныыбын. Эр киһи армияны ааһыахтаах дии саныыбын. Бу дьарыкпыт барыта ыытыллар теоретическай уруоктарбыт миэхэ армияҕа тиийдэхпэр үрдүк олох күүскэ көмөлөһө дии саныыбын. Иһин биир плюс буолар. Оҕолор бу уруоктан хорсун быһыы, тулуур, кыайыыга эрэл уонна ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу диэн өйдөбүллэр дириҥ суолталарын өйдөөтүлэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Горнай улууһугар бэйдиэ ыт ахсаанын хонтуруолга ылар туһуттан ыйынньык биллэрилиннэ, кэлиҥҥи сылга чипирование үлэтэ саҕаламмыта. Күн-түүн ыт ахсаана уулуссаҕа эбиллэн иһэриттэн дьон долгуйар, ыттаах хаһаайын эрэ барыта бастыҥ доҕорун быаҕа анал хааччахха туппата бу боппуруоһу өссө сытыырхатар. Салгыы аны административнай хамыыһыйа хас биирдии дьиэнэн кэрийэн хаһаайыттар ыттара пааспардааҕын, быһыыны ылбытын, хайдах условияҕа турарын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Аҥардас биир хамыыһыйа күүһүнэн бэйдиэ сылдьар ыты бэрээдэктиир аҕыйатар үлэ кыаллыбат. Бу боппуруоска нэһилиэнньэ өттүттэн өйөбүл, көмө баар буолара ирдэнэр диэн этэллэр. Ыттаргытын регистрациялатыҥ. Билигин буоллаҕына бу Госдуманнан даҕаны, Ил Түмэнинэн даҕаны обязательно чипирование ирдэнэн эрэр. Ол киирдэҕинэ буоллаҕына обязательно чиптатыахтара уже кумаахыннан үлэ барыаҕа. Чиптаппат буоллаххытына тоже штрафтарынан киирэллэрэ буолуо. Бу күннэргэ Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин Строт аатынан хаһаайыстыба сүүрүк аттарын туруорар сабыс-саҥа көньүүһүнэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Хаһаайыстыба сүүрүк аттарынан өссө 70 сыллартан дьарыктанар, саҕалааччынан абаҕалар киэн туттар ытык киһилэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, сыспай сиэллээх үксүүрүгэр олоҕун барытын анаабыт, үгүс эр дьону уһуйбут Гаврил Семенов буолар. Кини ыра санаатын толорон, хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу саҥа көньүүһүнэни тутан үлэҕэ киллэрдилэр, тутуу, хаһаайыстыба бэйэтин күүһүнэн ону сэргэ улуус тыа хаһаайыстыбатыгар көрөр муниципальнай программатынан киирдэ. Биһи бу конюшнаны быйыл сайын хаалаабыппыт. Бу уон сылга турар конюшнатын оҥордубут. Уон да сүүрбэ Манна Хаҥалас тутуу тутан биэрдэ Республикан бригадата. Оннуттан бу ис өттүгэр бэйэбит дьоммут сэргэбит үлэлээтилэр. Бу былаанатан туох була? Тимир каркас уонна сэндвич панель автопоилкалаах. Уонна бу доктор денниктери улахаттар дока эппеттиир ирдэбилгэ эппеттиир киэн куон болар булла. Кыраҕа сигин буолбатах. Нам түбэтин олохтооҕо Аскалон Егоров мүөттээх ыҥырыаларын кыстыкка киллэрдэ. Сэттис сылын тигээйини иитэр фермер хаһаайыстыбатыгар Ньургуйаана Романова сырытта. Тыа хаһаайыстыбатын биир түргэнник сайдар салаатыгар Аскалон Егоров өссө 2018 сыллаахтан ылсыбыта. 2020-ҕэ агростартапка киирсэн үлэлиир усулуобуйатын, дьиэтин-уотун оҥостубута. Алтайтан, Амурскай уобаластан ыҥырыа дьиэ кэргэнин аҕалан, Бу сыллар устата хаһаайыстыбата кэҥээтэ. Сайын күөх хонууну эргийэн көччүө көппүт ыҥырыалара кыстыкка киирдилэр. Центральный регионнарга минус сүүрбэҕэ ин дылы кыстаталлар, туруораллар. Онтон минус сорохторго Новосибирскай игин областка даже онно улахан тымныылар буолар буллари. Ол эрэн таһырдьа кыстатааһын эмиэ практикуйса гынар. Онтон биһиэхэ билигин уже киллэриэхпитин сөп. Кыстыкка уже киллэриэххэ наада буолар. Билигин бааллар. Билигин бааллар манна. Аскалон Егоров бу курдук прицептэри ылбытым олус табыгастаах диэн этэр. Сайын тигээйилэрин төһө баҕар быйаҥнаах сиринэн көһөрө сылдьан сибэкки сүмэһинин хомуйтарбыт. Оттон кыһыны күүстээх тигээйилэр туорууллар. Быйыл, быйыл именно оннук холботлоотум. Быйыл именно аҕыйаҕы кыстатаарыбын. Кыстатарга оннукка этэргэ дылы саха сиригэр саамай улахан биир улахан проблема вот кыстатааһын буолар. Этэргэ дылы бастакы сылларга кыстатааһын табыллыбыта. Ол кэнниттэн тугун эрэ тугун эрэ буолбакка атын өйдөнөр буолла сатаабаттар. Оттон элбэх причиналардаах. Фермер сэттэ сыл мунньуммут уопутун туһанан тигээйилэрэ кыһыны тулуһуохтаахтар. Маннык анал дьааһыктарынан түөрдөн уйаны кыстыкка бэлэмнээтэ. Кыстатарбар киллэртибин, уонна тухтарын бу крышкаларын устатылыыбын, буларын устабын, уонна эбии хиттыктаахтар бээлэригэр Уже хыттыктаах оннук уонна онон эбиитин холустиктан ааттанар. Холустик таҥастаах була ткань да. Ол ткань уонна үрдүөр хыттык. Оннук ыстыыллар. Хаһаайын мүөтүн бэйэтэ араарар. Бу сайын туонна кэриҥэ бородууксуйаны ылбыт. Бу медогонка диэн буолар. Уон рамкалаах. Манна биирдии-биирдии угаҕын онно бу центрофуга систематынан кини ол хачайдынан таххар ыгыллан хүүөн таххар. Онтон манна бу манна рамката манна ыраастанар. Манна бу остуолга. Манна ыраастаан биирдии рамканы ыраастай ыраастыгын манна баттыгын. Аскалон Аскалонович олохтоох мүөтү оҥорон таһаарыыга хаһаайыстыбата өссө кэҥиирин, тэнийэрин туһугар баһархай былааннардаах. Ол курдук тигээйилэринэн атын нэһилиэктэргэ, улуустарга тахсан үлэҕэ үүнэр-сайдар кыах баарын эттэ. Нюрган Романова, Иннокентий Киришапкин, Нам улууһа. Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр Силис тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативэ 98 сылтан тэриллэн үлэлиир. Бу кэлиҥҥи сылларга кинилэр саҥа хотон тутуутун туруорсаллар. Бу ааркалыы быһыылаах хотону Силискэ анаан 2015 сыллаахха тутан киллэрбиттэр буолан баран дьиэ инчэйэн, эмэҕирэн, үрдүттэн саба быраҕан да көрдөххө, саҥардарга уолдьаспытын саҥата суох бэйэтэ да кэпсии турар. Быйылгы кыстыкка 200 чэкэ сүөһүнү киллэрбиттэр. Күннэтэ манна уонтан тахса киһи түбүгүрэр. Уус Алдантан икки ыйдааҕыта үлэлии кэлбит Аайа Иннокентьевна хотон мөлтөх туруктааҕын сөҕө бэлиэтиир. Биэстэн кэлэбит. Ынахтарбытын ыыбыт, саахтарбытын күрдэбит. Баччаларынан уон биирдэн уон иккилэринэн уулатан, отторун биэрэн, эбии аһатан бараммыт бүтэбит. Оттон бу условията диэн кырдьык оттон бу хотоммуннара туох аварийнай эбит. Оннуттан сүүһэ ас этэҥҥэлэр быһалаах көрдөхпүнэ хамнас этэҥҥэ биэриллэр, төлөнөр. 2019 сылтан председателинэн Валерий Постников үлэлиир. Кини хайа манна кэлиэҕиттэн саҥа хотону туруорсар. Быйыл силистэр программаҕа кыттан, үбүлэнэн, титиик тутуутун ситиспиттэр. Объект малой мощности диэн программаҕа киссэммит улуус республика улууска полномочия биэрбит этэ. Онно ол онно үбүлээннэр хотон туттара сылдьабыт. Туох титик хайылыкка. От-мас бэлэмнээһинэ быйыл хаһааҥҥытааҕар да үчүгэй. Уолаттар үчүгэйдик оттооннор быйыл олох үчүгэй диэх наадалаах. Киириэхпиттэн наар ити бу хотон туруорса сатыыбын даҕаны пока туох да суох. Уларыйыы суох оттон туохха программаҕа федеральнай программаҕа кииссэммит иһин биир быйыл эмиэ хайыахтаахпыт туох баар документ барыта бэлэм. Үллэ турар түбүктээх үлэни өрө тута сылдьар дьоммут уонунан сылларга ыра санаалара туолан, үбүлээһин көстөн, баҕаларын хоту саҥа хотон дьэндэйэн тахсара буоллар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Чурапчыга профессор Георгий Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатыгар педагогическай наука кандидата, РСФСР үтүөлээх учуутала, новатор, методист, эколог учуутал Егор Макаров төрөөбүтэ 90 сылыгар анаан киэҥ хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт оҥорбут матырыйаалыгар. Өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакынан тыа сириттэн кандидатскай диссертация көмүскээбит, оҕону кыра эрдэҕиттэн экологическай култуураҕа үөрэтии научнай төрүтүн оҥорбут Егор Дмитриевич Макаров Үөкүйэ Дьөгүөр төрөөбүтэ 90 сылын чэрчитинэн кини өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит Георгий Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатыгар Үөкүйэ ааҕыылара республикатааҕы научнай-практическай конференция ыытылынна. Манна барыта 106 оҕо республика араас улуустарыттан кыттыыны ыллылар. Маны тэҥэ сыл устата оскуола иһинэн Үөкүйэ Дьөгүөр үбүлүөйдээх сылыгар аналлаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка бардылар. Киниэхэ аналлаах араас поделкалар, уруһуйдар, оҥоһуктар күрэхтэрэ ыытыллынна уонна алтынньы маҥнайгы күнүгэр киниэхэ аналлаах айылҕа ырыаһыттара диэн алын кылаас оҕолоругар уонна орто сүһүөх оҕолоругар хоһоон түһүлгэтэ ыытыллыбыта. Алтынньы 29 күнүгэр биһиэхэ бүттүүн оскуола үрдүнэн Егор Дмитриевичка аналлаах разговоры о важном кылаас салайааччылара ыыппыттара. Конференция чэрчитинэн Чурапчы улууһун учууталлара серияҕа Егор Дмитриевич Макаров Үөкүйэ Дьөгүөр кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Бу күн кини үөрэппит оҕолоро, коллегалара кэлэн ытык киһилэрин үтүө тылынан ахтан-санаан ыллылар. 1980 сыллаахха оскуола директорынан кэлбитэ, онтон алтыс класстан саҕалаан география учуутала буолбута. Ити кэмнэргэ биһиги Егор Дмитриевичка үөрэнэн кружок бөҕө сылдьыбыппыт. Онно хантан бириэмэ буларын өйүм хоппот. Билиҥҥэ дылы. Ону таһынан видео кружоктар бааллар этэ, фотография бар этэ. Ону даҕаны ити театрга ааҕыы да кружоктара бааллар этэ. Ону хайда бартын успейдаан бэйэтэ оҥорон. Ону таһынан кини ол биһаҕана хаһан да көстүлбэтэх кабинета автоматизациялаах этэ. Конференция түмүгэр муҥутуур кыайыылаахтарынан Үөкүйэ Дьөгүөр оҕолорго бэлэҕэ чинчийэр үлэлээх Сылаҥ оскуолатыттан Дыгын Протодьяконов уонна Юра Сивцев буоллулар. Бу курдук, Егор Дмитриевич Макаров Үөкүйэ Дьөгүөр айымньылаах үлэтэ кэлэр көлүөнэ ыччаттарга, эдэр педагогтарга холобур буола туруоҕа. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы, Сылаҥ. Түмүккэ спорт сонуна Чолбон бассейҥа Харбааһыҥҥа өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһии ыытыллар. Спорт түһүлгэтин үөрүүлээхтик арыйыы туомугар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар спортивнай формалары туттардылар. Ол кэннэ күрэхтэһии саҕаланна. Оҕолор харса суох харбаан бырдаҥалатан көмүс таммахтар күлүмүрдүү ыһыллаллар. Бу биэһин метр уһуҥҥа аҕыс саастаах кыргыттар бастыыр иһин туох баалларынан түһүннүлэр. Оттон повороты гымматым итиннэ секундан барбыта буолуо сөп. Это ну, үчүгэйдик харбаатым. Мин сэттэ састаахпар бассейҥа тиийбитим. Мен наһаа үөрбүтүм. Уонна мен уже аҕыс састаахпын. Дьаныардаахтык эрчиллэн, бэлэмнэнэн, республикатааҕы турнирга 330-тан тахса ууһут оҕо кэлбит. Ол иһигэр 16 саастаахтар 400 метрэҕэ тиийэ киирсэллэр. Көхсүлэринэн тиэрэ түһэн түргэнник усталлар эбэтэр икки илиилэринэн тэҥҥэ ууну таһыйан харбаан сундулуйаллар. Плаваниянан уже төрт сыл занимаюсь уже. Онна, блин, 50 метров на спине проплыла. 38 секунд было. Улахан күрэхтэһии аатырбыт тренер Юрий Усов сырдык олоҕор ананан 12-ис төгүлүн ыытыллар уонна сылтан сыл көрдөрүү өрө тахсар, лаппа тупсар. 400 метров вольный стиль они должны проплыть за 4.10. Это лидеры. А 50 метров, ну вот, например, сегодня у нас 50 метров на спине, мы ждем личных рекордов от Ушницкого Дамира, от Говорова Юры. Тыҥааһыннаах киирсиигэ Мииринэй оҕолоро инники кэккэҕэ хапсан республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар ааҕыллаллар. Бу да сырыыга биэтэккэ түргэнник кэллилэр. Быйыл тоҕус оҕону аҕаллым. Урут наар бастыыр иккис миэстэ буолааччыбыт. Билигин хаҥа оҕолор аҕалан көрүөхпүт хайдах күрэхтэһэллэрин. Нараатах күҥҥэ иккитэ дьарыктыыбыт сарсыардалтаттан уонна киэһэ үс аҥааттан дьарыктаналлар оҕолор. Кэлиҥҥи усулуобуйа саҥардыллан, харбааһын балачча тэнийдэ. Чолбон бассейҥҥа тыһыынча 600 оҕону спортивнай уонна чэбдигирдэр диэн бөлөхтөргө арааран дьарыктыыллар. Улахан дьон эмиэ күн ахсын харбыыр. Онон нэдиэлэҕэ 7000 киһи сылдьар. Бу ый алтынньы сэттис онус күннэри Южно-Сахалинскай куоракка чемпионат и первенство Дальнего Востока буолан ааста. Онно 14 оҕо баран кыттан кэллэ. Аҕыс бастакы миэстэ, тоҕус иккис миэстэ, онно Алексей Лапшин 200 метр вольный стиль диэн дистанцияҕа Дальний Восток рекордун алдьатта. Бу рекорду 13 сыллаахха оҥорбут буоллахтарына, быйыл Хаха сирин оҕото тиийэн, ол рекорду тупсарда. Уһук Илин уокуругун чемпионатыгар Юрий Говоров аата эмиэ иһиллэн, көмүс мэтээллэри иилиммитэ уонна күүһүн-кыаҕын бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ өссө биирдэ туоһулаата. Первенство чемпионат Дальнего Востока. Кандидат норматын толорбутум. 100 метров на спине 1.1.26, 200 метров на спине 2.11.89. Харбааһыҥҥа республикатааҕы күрэхтэһии үс күн устата ыытыллан кылбар кыайыылаахтар өрө көтөҕүллэн чиэстэниэхтэрэ. Яна Захарова, Екатерина Амосова, Айлита Махно, Дьокуускай. Манан биэриини түмүктүүбүн салгыы Айко сериалы көрүҥ, этэҥҥэ буолуҥ уонна көрсүөххэ диэри.